Саха айылҕаттан тарбаҕар талааннаах омук, таҥаһын-сабын тиктэн, киэргэтэн, иистэнэн күн бүгүҥҥэ диэри кэллэҕэ. Бүлүү улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр түмсэн, киһи көрөн кэрэхсиир быыстапкатын тэрийдилэр. Бүлүү улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр уран тарбахтаах кэрэ аҥардар быыстапкалара буолан ааста. Ол курдук сүрүннээн быыстапкаҕа кыбытык ньыматынан тигиллибит олбохтор, киэргэллэр, ону тэҥэ сылгы сиэлинэн уонна оҕуруоннан тигиллибит үлэлэр турбуттар. 34 сылбын иистэнэ сылдьабын. Аты сүрүннээн аамаҥнай мин оҕуруоннан, бу оҕуруоннан эмиэ туһунан быыстапкалаахпын. Чистэй биисэринэн. Онтон бу 2 сылтан бэттэх бу кыбытыгынан дьарыктана сылдьабын. Кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс дьон кыбытык ньыматынан тигииннэн утумнаахтык дьарыктанар буолбуттар. Маныаха Сусанна Семенова бэйэтин тигэр ньыматын үллэстээри нэһилиэгэр анал уран тарбахтаахтар түмсүүлэрин тэрийэн үлэлэтэр эбит. Уонтан тахха киһилээх симэх диэн түмсүүлээхпин. Ону ким баҕарбыт кэлэн үөрэнэр. Оннук нэдиэлэ холобур ыйга биирдэ, роли иккитэ үлэлии сылдьаллар, онон ким баара кэлэн уурду дьарыктанар. Билиин буонна эмиэ бу кыбытыкка хайыы сылдьабыт. Быыстапкаҕа кыттыбыт дьон бары араас үлэлэри аҕалбыттар. Холобура, Светлана Петрова 30 сыл иистэнэн мунньубут үлэлэрэ бааллар. Кыра эрдэхпиттэн иистэнэбин. Туох түүннэн да иистэнээччибин, онту да тигээччибин. Кэлин буоллаҕына ити кыбыты уонна сиэлинэн, кылынан дьарыктанар буоллум. Ити курдук маннык хабааннаах быыстапкалар маллары көрдөрүү эрэ буолбакка, өбүгэлэрбит оҥоһуктара история кэрэһитэ буоларын, дьоҥҥо өйдөтүү, өссө тупсаҕай көрүҥнээх буоларын, олоххо-дьаһахха туттулларын ситиһии буолар. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Кольцев, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.